Бүгүн саха хоһоонньут кыыһа Варвара Потапова төрөөбүтэ 15 сыла. Александра Григорьева Варвара Потаповага анаан бу курдук суруйбут. Лынканас чагаан кылыһаға көтөн иһэн үлтү түспүт кыталыга комууннаах өлбөт меҥе тыла кутурханнаах ситтербетэх ырата мин конкуябын эниннигерден. Кырдьыга Варвара Потапова коһоннорун ааҕыл ордоххо киһэри долкуяр, киһэри уйатыяр курдук уран тыллаах киһи дууатын таарыяр истиҥ коһоннор буолаллар. Мен дойдум, сахам сиредиэммин, киэн тутта дьоҥҥу кэпсиибин, үөрэ долгуя сэһэргиибин. Ханна баары маннык сырдык, күн эйэҕэ сарыалын кутаата. Хаһан ханна билбитиэҥ, бу маннык долгураҥҥа сөтүөлүүр куяаһы. Манна таптал сатыы жаарбаяр ыраас жараҥбыыһынан, кинини ситээри тыал миигинниин сыһыы устун сырсыалаһары. Сибэккиттэн сибэккигэ сиэттиһэ тэбэнэттээх лыахтардыын сэргэ сардааналар, нүргуһуннар кэрэлэригэр сүгүрүйэ, кыргыттар уолаттар бу манна улааталлар. Мен дойдум дьоно үлэни таптыыллар, үлэттэн дьоллорун буланнар, үөлэр нөҥүө дабайаллар. Мен дойдум, сахам сиредиэммин, киэн тутта дьоҥҥо кэпсиибин, үөрэ долгуя сэһэргиибин.